Binticincu de genarxu duamiladexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun su traballu. Custu mengianu in Casteddu funt torraus is operajus de s'Eurallumina de fronti a s'assessorau a s'ambienti. Pregontant chi diaderus lompat sa decisioni de parti de su SVA po serrai sa procedura de valutatzioni de impatu ambientali ativada milleduxentusotantaseti dis fairi. Duncas manifestatzioni de colori ma fintzas de protesta in antis a s'assessorau a s'ambienti custu mengianu in Casteddu. Carbogna torrat sa polèmica intra sa minoria de su centru-manca e sa majoria de su Movimentu Cinque Stelle a pitzus de sa sociedadi municipalizada Somica. Prus che totu ndi fueddant su consilleri regionali Luca Pizzuto e s'ex amministradori delegau de sa Somica e dirigenti regionali de su Partidu Democràticu Giacomo Guadagnini. Fueddant prus che totu de S'aumentu de stipèndiu de s'amministradori de sa Somica cunfroma invecis a sa serrada de servìtzius de importu comente su centru disàbili, sa ludoteca e àterus. Torraus a fueddai de su traballu, Portovesme, s'atòbiu chi si depiat fai intra is fortzas sindacalis e Sa Sider Alois chi fiat stètia aparixau po su benidori bintinoi de genarxu chi 'enit est stètiu rinviau. Sa data noa ancora no est stètia aparixada. S'atòbiu fiat abetau meda po cumprendi, po connosci su pranu industriali de sa sienda, po cumprendi fintzas cali at essi su nùmeru de is dipendentis impignaus in su progetu de su rilànciu de sa sienda. Sa data benidora giai fissada est cussa de su cuindixi friaxu, a su mancus abarrendi a cantu aiat contau su ministru de su Sviluppu Economicu Carlo Calenda candu si fiat presentau a su stabilimentu de Portovesme. No est stètia ancora oficializada, difatis, fintzas s'acuisitzioni transitoria de su stabilimentu de parti de sa sociedadi statali Invitalia. Andaus a Domunoas, s'amministratzioni comunali aparixat una dì de importu po arremonai sa dì de sa memòria, is assessoraus a is benis culturalis e a sa pùblica istrutzioni aparixant impai a s'assòtziu Memoriale Sardo della Shoah. S'inghitzat a is noe de a mengianu, sàburu, in s'anfiteatru de su Parcu Scarzella cun sa commemoratzioni e sa beneditzioni de sa mata de sa memòria. A pustis at essi aparixada una targa po arremonai sa Shoah. A is noi e mesu, invecis, in s'àula consillari, a pustis de is saludus de su sìndigu Massimo Ventura, nci at essi Alessandro Matta, diretori scientìficu de s'Assòtziu Memoriale Sardo de sa Shoah, po sa relata Storia delle leggi razziali e della Shoah degli ebrei della Sardegna. A sighì sa proietzioni de su film de su duamiladus Monsieur Batignolles de Gérard Jugnot. Gonnesa, crasi, cenàbara bintises de gennarxu a is cincu e mesu de merì, in su centru S'Ulivariu in via Don Minzoni at essi presentau su libru Carlo Felice e i tiranni sabaudi, introduit is traballus Marco Cannas, at a presentai s'òpira Giuseppe Melis, sa serrada dd'at a fai s'autori Francesco Casula. Sant'Uanni Suergiu torrat sàburu bintiseti de genarxu s'atòbiu cun su fogaroni, comente dogni annu in sa fratzioni de Prammas. Sa manifestatzioni inghitzat a is ses e mesu de merì. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.